Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom, lub sij hawm no zoo sawv thiab. Yog li ntawd hnub no kuj yog hnub vas thib uas 31 na, vas thib 31 lub 12 hlis ntuj thaum 10 moos 58 los yog yuav txog 11 moos no lawm yom. Yog li ntawd kuv zoo siab thiab yuav coj peb los mus pom ib qho xi me me tas lub xyoo laus yuav tas lawm ces lub xyoo tshiab tawm tuaj yom. Xav phob ntawm kuv no ces kuv yuav muab me ntsis cov uas khoom cuab yeej cuab tam xws li tias cov khoom kuv tsim los xwb na, cov uas kuv tsim los dua xav phob ntawm kuv tus kheej yom, ces kuv yuav coj los caij ib co rau peb cov phooj ywg. Kuv yuav caij tau li cas los kuj nyob hauv daim qab link daim video no na, yog tag kis los yog tias ib pliag ntsis no koj pom tus link no lawm koj xav tau qhov khoom kuv muab caij ua khoom khuam rau xyoo tshiab no nyob rau hauv daim qab video no na, ces kuv yuav muaj xws li no na tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov no yog ib nyuag qho xi me me kuv tau no tees los lawm yom. Yog li ntawd kuv tau ua ib nyuag tsham me me qhov no los pab koj uas no ua li hais tias los muab cov khoom yus ua yus tsis tsim ib xyoos no los na yom, los tau peb plaub hlis no coj los pab koj ua ib nyuag tsham me me seb uas nim no puas tau xoom na yom, puas tau mob xoom los yog tias puas tau tsim nyog na yom. Yog li ntawd kuv kuj muab pab koj los tau ib nyuag qho no thiab. Nws kuj zoo mus lawm nws ib xab tais tsoom phooj ywg sawv daws. Nyias kuj muaj nyias xab tais uas nyias kuj muaj nyias xab tais ces muab hais los ces yeej yuav zoo tsis npaum cov lawv mus pluas yom. Tab sis mas kuj lam ua si na. Kuv kuj xyoo laus tas los xyoo tshiab tawm tuaj xyoo 2012 no, 2022 no tawm tuaj li no lawm no ces kuv kuj zoo siab thiab kuv yuav muab me ntsis na, me ntsis khoom cuab yeej cuab tam ua khoom khuam xwb yom. Tej zaum yuav tsis raug li nej lub siab nyiam thiab yuav tsis raug li nej lub siab ntshaw, tab sis kuj txhob xav li cas rau kuv thiab na. Ces kuv yuav muab me ntsis coj los caij rau peb na. Ces cov khoom nyob hauv no mas muaj ntau yam no tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv mam coj peb mus saib seb muaj dab tsi na. Nws yeej muaj qhov ib yam li no tab sis kuv yuav muab xaiv qee yam coj los caij rau peb, txhawm rau peb cov uas tub ntxhais hluas nyiam ua xam ntis na, uas cov tshwj xeeb tshaj plaws mas yog cov uas nws tau caum caum los yog tau txhawb nqa kuv tshooj YouTube na yom. Ces kuv kuj xav tias ib xyoos puag ncig los txog lawm tsoom phooj ywg sawv daws tsis nyob rau Nplog teb, Nyab Laj teb, Thaib teb mus rau Amelikas teb kuj tib yam. Cov lawv muaj nyiaj thiab lawv cov yog mus pluas lawm ces tej zaum lawv yuav tsim tau cov khoom zoo thiab cov uas nim no khoom xam ntis ntawd zoo lawm tab sis tshuav ib co tsis paub thiab ces yog ntawd kuv kuj zoo siab yuav muab me ntsis no na. Xws tias tsev no ces kuv yuav muab li ib lub los yog tias ob lub na, kuj nyob qhov mob xoom na, coj los caij rau peb na. Ho yog uas nim no mus tsis tas li ntawd tseem muaj qhov cub yom, qhov cub no kuv yuav muab ib lub coj los caij rau peb na tsoom phooj ywg sawv daws na. Caij ib lub qhov cub no coj rau peb tau coj mus pab koj na. Tsis tas ntawd qhov cos no, qhov cos ob lub zeb no yom, ob lub zeb no seb puas muaj tus twg xav tau yom. Muaj xav tau los kuj sau ntawv tuaj na. Qhov txos no thiab na. Ces rab qeej thiab no, qeej nyob no mas qeej muaj ntau version no no. Pob zeb nyob no yom, pob zeb cov yus design los kuj muaj na. Pob ntoo nyob no, pob ntoo no kuv yuav muab ib co coj share rau peb thiab os tsoom phooj ywg sawv daws. Phom no yog phom Hmoob na. Ok, mej tsum, mej tsum yog tsev noj mov na. Tsev noj mov no kuv mam muab ib lub coj los caij rau peb no tsoom phooj ywg sawv daws na. Zoo nkauj os, cov no kuv design los ntawm kuv tus kheej xwb. Nej pom lub zoo no ces yog lub kuv design los na, cov lauj kaub no ntau thoob los kuv ntaus na. Ces lauj kaub no na, lauj kaub ces muaj lauj kaub sib puab, muaj lub txhaum hlev, muaj no lauj kaub mov, lauj kaub cub mov, lauj kaub hau zaub. Mej tsum nyob rau tej no phiab mis ub mis no ntau ntau, lauj kaub rhau dej thoob na, tshob hais dej nyob tej no tas, yias kib mov nyob no tab ntau yam. Tej no kuv yuav muab xaiv ob yam coj caij free rau peb coj mus siv rau peb cov xam ntis lawm tom ntej na. Lub kos Hmoob nyob no na, kos mom, cov no yog cov khoom noj. khau no na, khau no kuv yuav muab ib txhais coj los caj rau peb na tsoom phooj ywg sawv daws kom nej leej twg tsis muaj khau los ho tau coj mus siv na. Ho cov khib cov no ces tej zaum kuv yuav tsis muab caj os tsoom phooj ywg, ces txhob xav li cas na. Yog kaus mom nyob no na, kaus mom no ntau lub nyob no na. Ces uas cov kaus mom poj niam no nyob no thiab na, ntau heev, no zoo nkauj heev na yog no na. Ces fub nyob no na, fub no caj ib lub los tau na tsoom phooj ywg sawv daws. Hnab nyob no, hnab es mus laij hav zoov nyob no zoo nkauj heev cov no. Khwv nkaus peb Hmoob cov yus mus laij laij hav zoov lawm, koj mus laij hav zoov koj ev lub hnab ntawd na mas zoo os. Ham noj no, mij vais vais pom, dab pub npua nyob no, no tsoom phooj ywg, ntawv no na. Ces uas nim no xauv nyob hauv no na, phooj ywg, xauv no zoo na, muaj ntau lub xauv nyob no. Ces kuv yuav muab caj, kuv yuav xaiv ib lub coj los caj rau nej na. Ces yog leej twg ua tus subscriber kuv tshooj YouTube lawm ces uas nim no yuav muab coj mus caj rau nej, es nej leej twg download mus lawm los coj mus siv na, coj mus siv seb coj kuv cov phum ngas no coj mus siv rau nej cov xam dim seb puas yuav raug siab thiab, puas yuav zoo ib yam li lub siab xav na. Ces qhov no ces yog ib qho khoom khuam los yog ib qho khoom plig me me support ntawm kuv coj los caj rau peb cov, coj los nim no pub dawb yom, muab hais los ces coj pub dawb rau peb tsoom phooj ywg sawv daws. Txawm tias kuv muab tau me me no xwb los nej cov phooj ywg uas tau txhawb nqa thiab tau caum kuv tshooj YouTube no los kuj txhob xav li cas thiab, zam lub txim pub thiab na. Es yav tom ntej no yog tias kuv design tau yam zoo tshaj no thiab no los leej twg vam txog leej twg nyiam txog los txhob siab deb sau ntawv tuaj na, kuv mam, tej qho pub dawb tau los kuv mam pub dawb rau koj, tej qho yog tias design nyuaj no los kuj nyiam txhob tu siab thiab txhob xav li cas na tsoom phooj ywg. Lub thev no na, lub thev no yog ib lub thev uas zoo nkauj os, lub no, ib lub nyob no thiab ib lub nyob rau tom no thiab, ib lub nyob rau qhov tom no thiab. Ces qhov no ces kuv yuav coj los caj rau peb ces muaj li no na, ces leej twg pom daim clip no hmo no los yog tag kis los yeej tsis ua cas na, mus saib hauv qab no yuav muaj ib tug link nyob hauv qab no ces, qab daim video no ces nej yuav pom na, nej yuav pom hais tias cov link nyob hauv li nej download ces yuav muaj txog peb plaub yam khoom nyob no, muab pub dawb rau nej tau coj mus siv rau nej cov kheej, cov ua xam dim seb puas yuav muaj txiaj ntsig na. Es kuv los tham lus me no rau peb tsoom phooj ywg sawv daws uas nim no tab tom ua xam dim los yog pib kawm ua xam dim na yom, tau paub thiab tau pom li no xwb, vam thiab cia siab tias qhov uas khoom plig me me uas kuv yuav muab rau nej no, nej coj mus siv kom muaj txiaj ntsig rau nej tus kheej na. Ho tsis tas li ntawd xwb los leej twg ho xav mus txua av txua ub txua no kom zoo nkauj ho tsis nkag siab no los txhob siab deb thiab yom, sau ntawv tuaj. Tej zaum yuav mus txua kom zoo nkauj ib yam tom lub uas Unity thiab tom lub uas UE 4 los UE 5 tod mas tej zaum nws cov phwb xim thiab cov xoom ceev tsis npaum, tab sis yog nyob rau lub iClone no ces nws yeej muaj nws qhov zoo mus nyob rau nws lub lab dap lawm thiab na. Nws yeej muaj ib qho khuam zoo los yog tias khuam mob xoom phom mob phom mob rau lawm thiab ces leej twg tsis nkag siab los kuj txhob ua siab deb thiab sau ntawv tuaj thiab yom. Tej qho muab tau tswv yim pab tau los muab rau nej, tej qho pab tsis tau los nej kuj ho mus xwm xam los mus nrhiav kawm nyob rau ntawm uas no lwm tus xwb fwb na. Ces los sib ntsib li no xwb no tsoom phooj ywg sawv daws, leej twg tsis nkag siab txhua vaj txhua tsev los sau ntawv tuaj thiab ib yam nkaus na. Ces qhov no ces yog los ntsib ntsib li no xwb tsoom phooj ywg, xav vam thiab cia siab tias xyoo tshiab 2022 no yuav los txog kiag li pab mas ib xuab moos tawm tom ntej no xwb nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab leej twg muaj tshooj YouTube tab tom ua YouTube los thov kom uas pab xov phum xam lej no na. Sai sai no thiab ho leej twg tshooj YouTube ho khwv khwv tau nyiaj los thov kom mus khwv kom tau nyiaj ntau tshaj qub na. Xyoo tshiab lawm ces thov kom sawv daws noj qab nyob zoo. Yam tsis zoo no ces muab sau nrog lub xyoo laus mus kom tag li uas nim no xwb fwb kawm mus zaj nkauj na. Ces los ntsib peb tsoom phooj ywg txhua leej li no xwb, tsis hais cov nyob Nplog teb, Nyab Laj teb, Thaib teb, Meskas teb los yog Australia, Canada, Fab Kis kuj tib yam nkaus li. thiab cia siab tias nej yuav noj qab nyob zoo rau xyoo tshiab no, muaj lub dag lub zog mus ua yus txoj hauj lwm kom tau noj tau haus vam meej los yav tom ntej na tsoom phooj ywg sawv daws na. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip tshiab. Es sawv daws nyob zoo na.